fakafetaʻi kia Sihova ʻi he taimi kotoa pē, ko hono fakamālōʻi ʻi hoku ngutu maʻu pē. ʻE pōlepole hoku laumālie ʻia Sihova, ʻe fanongo ki ai e kau tuʻutāmaki, pea te nau fiefia. Mou kau mo au ke viki ʻa Sihova, pea tau hākeakiʻi hono huafa fakataha. ʻOku ʻapitanga e ʻāngelo ʻo Sihova takatakai ki heʻene kau ʻapasia, ke fai honau fakahaofi ia. Mou kamata ki he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai. Monūʻia ka ko e toʻa ʻoku hūfanga ki ai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ke ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona ki heʻemau fakafeangai ʻoku fai. Pea hōifua ʻo hifo ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hāʻelea homau loto mo homau laumālie, pea tuku ke ke ʻafeitaulalo ʻo tali ʻemau hū. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau hiva mo e lotu ki hotau ʻOtua ʻi he Sāpate hono 4 ʻo ʻOkatopa 2021, ʻaho 24, ko e 596. Sīsū ʻafeitaulalo ē siʻo kau pilikimi heni, ko homau kapiteni koe he kumi ʻa e fonua lelei. Afe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. 42 e vahe, veesi 1 ki he 6, hiki mei ai ki he veesi 10 ki he 17. Pea tali ʻe Siope ki he ʻEiki ʻo pehē, ʻOku ou ʻilo ʻoku ke mafai ʻa e meʻa kotoa pē, pea ʻoku ʻikai haʻo fakakaukau ʻe ala taʻofia. Naʻa ke meʻa mai koā, ko hai ia ʻoku fakaʻuhinga ke ke tuʻutuʻuni ko ʻene masiva ʻilo? Ko au ia ʻeku ʻaʻau ʻa e ngaahi meʻa naʻe ʻikai te u aʻusia, ʻa e ngaahi meʻa fakaofo-fau ʻo ʻikai te u taea. Meʻa mai kau tali hoʻo folofola naʻe pehē, te u fehuʻi atu ka ke tali mai. Ne u fanongo kiate koe ʻaki ʻa e fanongo ʻa e telinga, ka ko eni kuo mātaaʻi koe ʻe hoku mata. Ko ia ai, ʻoku ou fakaliliʻa kiate au, ʻo fakatomala ʻi he funga efu mo e efuefu. Pea fakafoki ʻe he ʻEiki ʻa e pōpula ʻa Siope ʻi heʻene hūfia hono ngaahi kaumeʻa, pea naʻe foaki ʻe he ʻEiki kia Siope ʻo liunga ua ʻi he meʻa naʻa ne fua maʻu. Pea naʻe ʻomi kiate ia hono ngaahi tokoua mo hono ngaahi tuofāfine, mo hono kau feʻiloaki muʻa, pea nau keinanga mo ia ʻi hono fale, ʻo nau fakamamahi mo ia, mo fakalelu ki ai ʻi he fuʻu kovi kuo ʻomi ʻe he ʻEiki kiate ia. Pea nau ʻange takitaha kiate ia ha kesita mo ha mama koula. Ko ia naʻe fai tāpuekina hake meia Sihova ʻa e taimi kimui ʻo Siope ʻi he taimi muʻa. Pea naʻa ne maʻu ha fanga sipi ʻe 14,000, mo ha kāmeli ʻe 6,000, mo e afeʻi tauluaʻi pulu, mo ha afeʻi ʻasi fefine. Naʻa ne maʻu foki ha foha ʻe toko fitu mo ha ʻofefine ʻe toko tolu. Pea naʻe fakahingoa e ʻuluaki taʻahine ko Simaima, pea ko hono ua ko Kesaia, pea ko hono tolu ko Keleni-Hapuka. Pea naʻe ʻikai ʻilo ʻi he fonua kotoa ha tuʻunga fefine naʻe fakaʻofoʻofa hangē ko e ngaahi ʻofefine ʻo Siope. Pea naʻe vahe ʻe heʻenau tamai honau tofiʻa fakataha mo honau ngaahi tuongaʻane. Pea hili ia naʻe moʻui atu ʻa Siope ko e taʻu ʻe 140, ʻo ne mamata ki heʻene fānau mo e makapuna ko e toʻu tangata ʻe fā. Pea toki pekia ʻa Siope kuo motuʻa mo aʻuaʻu. ʻĒmeni. Ko e Kosipeli ʻe lau maʻa kitautolu he ʻaho ni tuʻu ia ʻi he Kosipeli naʻe hiki ʻe Maʻake 10 e vahe, veesi 46 ki he 52. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono hiki. Pea naʻe aʻu ki Seliko, pea ʻi heʻene ʻalu atu mei Seliko, ʻa ia mo ʻene kau ako mo ha fuʻu kakai lahi, tā naʻe nofo mei he veʻehala ʻa Pātimiosi, ko e foha ʻo Timiosi, ko e motuʻa kui naʻe moʻui kole pē. Pea ʻi he fanongo ko Sīsū ia mei Nāsaleti, naʻa ne hanga ʻo kalanga ʻo pehē, Hako ʻo Tēvita ē, Sīsū, ʻaloʻofa mai. Pea naʻe lolomi ia ʻe he tokolahi ke ne longo pē, Ka ka fakautuutu ai ʻene kalanga, Hako ʻo Tēvita ē, ʻaloʻofa mai. Pea tuʻu ʻa Sīsū ʻo ne pehē, Ui mai ia. Pea nau ui mai ʻa e motuʻa kui ʻo nau pehē ki ai, Fiemālie pē, tuʻu, ʻoku ne ui koe. Pea liʻaki ʻe ia hono pulupulu ʻo ne puna ki ʻolunga ʻo ʻalu kia Sīsū. Pea tali ʻe Sīsū ki ai ʻo ne pehē, Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ke holi ke u fai maʻau? Pea tali ʻe he motuʻa kui, Lāponai, ke u ʻā muʻa. Pea folofola ʻe Sīsū ki ai, ʻAlu ā, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. Pea ne ʻā hake leva, pea ne muimui kiate ia ʻi he fononga. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola kuo lau maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi he potu kotoa pē ʻoku ke meʻa mai mei ai, pea mo e feituʻu ʻoku fakahoko atu ai ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu kia Vakalahi, Putuihua mo Fale Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki setuata, Viliami Toʻia, kae ʻumaʻā hono fāmili, tokoni setuata, Lavaka Malakai, pea mo e kau maʻu malanga kotoa pē, mo e kau maʻu lakanga kotoa pē. Tapu ki he ongo setuata mālōlō, Ikuvalu Tahafe, kae ʻumaʻā Tuʻipulotu Tuʻuholoaki. Tapu ki he faifale ʻa tangata, faifale ʻa fafine, talavou mo e finemui, ʻe aʻusia ʻetau fānau he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatapu ki ha taha pē kau fakataha ʻi he malanga ʻo e ʻaho ko eni mei he potungāue ʻo e Siasi Metotisi Fakatahataha ʻo Nouti. ʻOku ou tali kimoutolu he efiafi ko eni pea mo e loto fakafetaʻi moʻoni ʻi he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa ʻetau moʻui, pea tau aʻu mai ki he faaʻi Sāpate ʻo e 10 māhina ʻo e taʻu ko eni. ʻOku tau kei ʻinasi ʻi he moʻui, kāinga lotu ʻo Nouti, pea ko e moʻoni moʻoni, ko e tāpuaki ia ki hotau ngaahi loto fale. Neongo ʻoku tau kei fononga pē ʻi he Covid-19, pea mo e kei lokoloka pē ʻi hotau ngaahi nofoʻanga, ʻikai ke tau foki ki fale lotu, ka ʻoku ʻikai tuku ai. ʻA e kei fiefia e kaunanga ko eni ko Sevani Taʻeʻaonga pē ʻa e ʻEiki, ke fakahoko atu ʻa e malanga ʻi he ngaluope, koeʻuhi ke tau ʻinasi ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻo e vahe 10 ʻo Maʻake. Pea ʻoku tau talanoa ai ki he fakaʻā ʻe Sīsū ʻa e kui ko Pātimiosi. Pea ʻoku toki tuʻu ai ʻa e fakakaukau ke fai mei ai ʻa e malanga pea mo e poupou ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko e veesi malanga ʻoku ou fakaʻamu ke fakatefito ki ai ʻa e poupou, Maʻake vahe 10 veesi 51 ki he 52. Pea tali ʻe Sīsū ki ai ʻo ne pehē, Ko e hā e meʻa ʻoku ke holi ke u fai maʻau? Pea tali ʻe he motuʻa kui, Lāponai, ke u ʻā muʻa. Pea folofola ʻe Sīsū ki ai, ʻAlu ā, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. Pea ne ʻā hake leva, pea ne muimui kiate ia ʻi he fononga. Kaveinga, ko e tui ʻoku tutui atu kia Sīsū ʻe fakamoʻui ai koe. Ko e tui ʻoku tutui atu kia Sīsū ʻe fakamoʻui ai koe. Ko e talanoa ni, ko e fakaʻā ʻe Sīsū ʻa e mata ʻo Pātimiosi. Pea ko e hangē ko e talanoa, pe ko e fakamoʻui mahaki, pe ko e mana fakaʻosi ia ʻa Sīsū, pea ne aʻu atu ki Selusalema, ke fakahoko ai ʻa e misiona naʻe hifo ai ki māmani, ko e pekia, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Pea neongo kuo ʻafioʻi ʻe Sīsū ʻoku ofi ʻa e taimi pea mo e houa, pea hangē ʻene fononga mai ʻo fou atu ʻi Seliko, ke fononga atu ki Selusalema, ʻoku fakatoʻotoʻo, pea ʻoku fakavavevave ʻa ʻene fononga, ka naʻe ʻi ai pē ʻa e taimi. Naʻe kei tuku taimi pē ʻa Sīsū ke fakaongo ki he leʻo e kau faingataʻaʻia, kau liʻekina pea mo e kau masiva. Naʻe kei tuku taimi pē ʻa Sīsū ke fai ʻa ʻene ngāue fakamoʻui mahaki, ʻa ʻene akonaki, ʻa ʻene tokoniʻi ʻa e faingataʻa pea mo fakamoʻui mahaki. Pea neongo ʻoku tokolahi ʻa e kakai ʻi he hala fononga naʻa nau fononga mai ai, ka ʻi he ʻaho ni, tau fanongo, naʻe tuʻu ʻa Sīsū ʻi he ui naʻe fai ʻe he tangata kui ko eni ko Pātimiosi. Pea neongo naʻe tokolahi ʻa e fuʻu kakai naʻa nau lolomi pea taʻofi ia, ka naʻe toe fakautuutu ʻa ʻene kaila, ʻa ʻene hohoi mo ʻene tutui atu. Pea naʻe ongoʻi ʻe Sīsū ʻa e leʻo naʻe ui ange kiate ia. Pea naʻe ʻi ai pē kiʻi tokotaha ʻi he fuʻu kakai naʻe fononga ʻi he veʻehala Selikō, naʻa ne lea atu kia Timiosi, "Fiemālie pē, he kuo ne ui mai koe." Pea naʻe tuʻu ai ʻa Pātimiosi ʻo liʻaki hono pulupulu, ʻo ne puna ki ʻolunga ʻo ʻalu kia Sīsū. Pea he veesi malanga ʻo e ʻaho ni, pea tali ʻe Sīsū ʻo pehē, "Ko e hā e meʻa ʻoku ke holi ke u fai maʻau?" Pea tali e motuʻa kui, "Lāponai, ke u ʻā pē muʻa." Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, "ʻAlu ā, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui." Pea ne ʻā hake leva, pea ne muimui kiate ia ʻi he fononga. Kaveinga, ko e tutui, ko e tui ʻoku tutui atu kia Sīsū ʻe fakamoʻui ai koe. Ko e talanoa ni ʻoku talanoa ki ai ʻi he Kosipeli ʻa Maʻake, Kosipeli ʻa Luke, pea mo e Kosipeli ʻa Mātiu. Pea neongo ʻoku fōtunga kehekehe ʻenau fakamatala, ka ʻoku fakakātoa pē ko e talanoa ki he tangata kui, pea mo e tangata naʻe nofo ʻi he veʻehala ʻo kolekole. Pea naʻe fakahingoa ai ʻe Maʻake ko e hingoa ʻo e tangata ko Pātimiosi, ʻa ia ko e foha ʻo Timiosi. Pehē ko Selikō ʻoku tuʻu ia ʻi he halanga ko ia ki Selusalema. Pea ʻoku ofi ia ki he veʻe vaitafe Soatani, pea ʻoku lahi ai ʻa e fefakatauʻaki ʻa e hake pea mo e hifo. Pea ko e feituʻu ʻoku tokolahi ʻa e kakai he ko e kolo naʻe moʻumoʻua pea koloaʻia. ʻIkai ngata ai, ko e ʻaho ko eni naʻe fononga mai ai ʻa Sīsū ʻo pehē ko ʻene fononga ki Selusalema. Hangehangē ko e taimi eni ʻo e Pāsova, pea kuo mou meaʻi pē ko e taimi ʻo e Pāsova, ko e taimi ia naʻe hoko ai ʻa e kalusefai ʻo Sīsū. Pea ʻoku kau mai ʻa e kakai ʻIsileli ʻo nau fou mai ʻi he hala ko eni ʻi heʻenau fononga ki Selusalema. Pea ʻenau fononga mai ko ia, naʻe ʻi ai ha tangata kui ko Pātimiosi naʻe nofo pē ʻi he veʻe hala, pea ko ʻene moʻui pē ko e kolekole. Pea naʻe kui. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē ʻa e moʻui ʻa e kakai ʻoku kui, ko e moʻui faingataʻaʻia. Ko e moʻui ʻoku liʻekina. Ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke tokangaekina ʻe he sōsaieti. There are many challenges a blind person face when living. They always need a company. They always need someone to lead and to help and to accompany them. Ko e tokotaha kui, ko e tokotaha ʻoku fiemaʻu ha taha ke ne tokoniʻi, ke ne tataki, pea ke ne tauhi. Ka ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ni, ko siʻi Pātimiosi tokotaha pē. Naʻa ne taʻutu pē ʻi he veʻehala ʻo kolekole ke maʻu mei ai ʻa ʻene moʻui. Ko e moʻui ʻo ha tokotaha naʻe ʻikai ke lelei ʻi he sōsaieti. ʻOku ou tui pē ko e tokotaha naʻe maaʻi ʻe he kakai pea pehē pē ki hono fāmili. He pehē naʻe ʻikai ha taha ia ke tauhi ia, pea naʻa ne kolekole pē ke tauhi ʻaki ʻa ʻene moʻui. Tau ʻilo pē ko e tokotaha ʻoku kui hono fofonga, ʻoku ʻikai ke lava ʻo sio. ʻOku hangē pē ia ha taha ʻoku nofo ʻi he poʻuli, ʻoku ʻikai ke ʻi he maama, pea ʻoku tau ʻilo pē ʻa e taimi ʻoku tau ʻi he potu fakapoʻuli, ʻoku ʻikai ko ha moʻui nonga. It's a sad life. ʻOku ʻikai ko ha moʻui ʻoku fiefia, ka ʻoku hohaʻa, pea ʻoku manavahē, pea ʻoku tailiili he taimi kotoa pē. A life of loneliness. A life that live in a darkness, worried, anxiety, and fear. Pea ʻi he sōsaieti ʻoku siolalo ki ai ʻa e kakai. ʻOku kau ia ʻi he kakai maʻulalo taha ʻi he sōsaieti. Pea ko e moʻui ia ʻa Pātimiosi. Ka ʻoku fakaofo ʻi heʻene fanongo ki he fuʻu kakai ʻoku nau fononga mai, ʻoku ne ʻilo pē ʻoku tokolahi ʻi he ngaahi leʻo pea mo e ongo ʻo e fononga ʻo e kakai ʻa e pātūtū mai honau vaʻe. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻoku tau ʻiloʻi heni, ʻa e kaila naʻe fai ʻe Pātimiosi kia Sīsū. Ko e kaila ʻo ha tokotaha ʻoku ne ʻilo fakapapau ko hai eni ʻoku fononga mai. He ko e ui naʻe fai ʻe Pātimiosi, Hako ʻo Tēvita ē, Sīsū, ʻaloʻofa mai. ʻOku hanga ʻe Pātimiosi ʻo tala mai, tā naʻa ne ʻilo pē neongo ʻa ʻene kui, ʻa e talanoa mei he ngaahi kikite ʻa ʻAisea pea mo Selemaia pea mo e kau palōfita, ʻe hoko mai ha palōfita, ko e fakamaama ki he Senitaile, ke fakaava e mata ʻo e kui. Pea hangē ko ʻAisea vahe 11 ʻoku talanoa ai, ʻe fisiki mai ha lito ʻi he hako ʻo Sese, ʻi he hako ʻo Tēvita. Pea tā ko e ʻuhinga ia naʻa ne ui ai, Hako ʻo Tēvita ē, Sīsū, ʻaloʻofa mai. Pea naʻe fanongo ki ai e fuʻu kakai naʻa nau lolomi, naʻa nau taʻofi. Tā ko e fuʻu kakai ko eni naʻe ʻikai ke nau tui kinautolu ko Sīsū eni, naʻe tala ʻe ʻAisea ʻe hoko mai ha lito fisiki mai he hako ʻo Tēvita, ʻi he hako ʻo Sese, ʻa eni ʻoku ou ʻilo fakapapau ʻe Pātimiosi, ko Sīsū eni naʻa ne fanongo ai ʻi he tala ʻo e folofola, ʻe hoko mai ha palōfita ke ne fakaʻā e kui ke fakamaama ʻa māmani. Fēfē koe pea mo au haʻa Kalisitiane? Naʻa ta kei fai pē ʻa e lotu pea mo e veiveiua e lau ʻa e folofola mo e ʻikai ke mahino. Ka ko e kui ʻoku ne akoʻi kitautolu. Neongo ʻoku kui hono fofonga ka ʻoku ʻā hono laumālie. He naʻa ne ʻilo pē ʻa e muhumuhu pea mo e fononga mai ʻa e kakai, hangē pē ʻenau talanoa ko e fononga ki Selusalema ki he Pāsova, pea ko Sīsū eni ʻoku ofi mai pea ne kaila, Hako ʻo Tēvita, Sīsū, ʻaloʻofa mai. Ko e tui naʻe tutui atu kia Sīsū ʻi he ʻiloʻilo pau, ko hono moʻuiʻanga eni. Naʻa ta kei hangē pē ko e fuʻu kakai, ke lolomi pea taʻofi pea fakalongo ʻa e kui ʻoku ne leaʻaki ʻa e moʻoni pea mo e totonu. Kae fakafetaʻi naʻe ʻi ai pē ʻa e kiʻi tokotaha ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he fonua, ʻi he kolo, ʻi he kau fononga ko eni, naʻa ne lea kia Pātimiosi. He naʻa ne fakatokangaʻi ʻoku tuʻu ʻa Sīsū. Pea ne lea, Fiemālie pē, tuʻu he ʻoku ne ui mai. Neongo ko e fononga ʻa Sīsū ke fakahoko ʻa hono pekia, ʻa ʻene pekia, ke kalusefai, ke fakamamahiʻi ʻa ʻene moʻui, ka ʻoku kei fanongo pē ʻa Sīsū ki he ui ʻa e leʻo-kinā mo e masiva, ʻa e ui ʻa e kiʻi tokotaha ʻoku fiemaʻu ʻa ʻene ʻofa mo ʻene fakamoʻui. Fēfē koe pea mo au? Naʻa ta nofo pē ʻi hota ngaahi loto fale, ʻoku ʻi ai ha faingataʻa ʻoku nofo loto ʻi heʻeta moʻui mo ʻeta fakakaukau, ʻikai ʻilo ʻe heʻeta fāmili, ʻikai ke ʻilo mai he faifekau pea mo e siasi, ʻikai ke ʻilo mai he sōsaieti, ka ʻoku te kukuta fakalongolongo pē. ʻOku akoʻi kitautolu ʻe Pātimiosi he ʻaho ko eni ke tau kaila, Hako ʻo Tēvita, Sīsū, ʻaloʻofa mai. He ko e huafa ʻoku lahi. Ko e palōfita eni naʻe tala ʻe hoko mai ʻi he hako ʻo Tēvita, ke ne vete ange ʻa e angahala ʻa māmani. Pea naʻa ko kitaua ʻa e kiʻi tokotaha ko ia ʻi hota loto fale, ʻoku ta fakatokangaʻi ha faingataʻaʻia ha taha ʻeta fānau, ka ʻoku ʻikai ke lava lea mai ki he mātuʻa. ʻA e faʻē ʻi he fakakaukauʻi ʻa e anga e tauhi ʻo e fāmili. ʻA e siʻi tangataʻeiki naʻa ʻoku moʻua hono loto ʻi he mafasia, ko e fuʻu taimi faingataʻa eni. Tau ui pē kia Sīsū. Hako ʻo Tēvita Sīsū, ʻe Sīsū, ʻaloʻofa mai. Pea naʻe fanongo ki ai e tokotaha ko eni naʻa ne ui kia Pātimiosi, fiemālie. Ha lea fakanonga, ha lea fakafiemālie, tuʻu he ʻoku ne ui koe. Ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe Pātimiosi? Tuai e kemo. Naʻa ne liʻaki hono pulupulu, ʻo ne puna ki ʻolunga ʻo ʻalu kia Sīsū. Fakatokangaʻi ange ʻa e moʻui ʻoku tutui ʻi he tui kia Sīsū. ʻOku ʻikai ngata pē ʻene kaikaila mo ʻene ui, neongo hono taʻofi, neongo hono lolomi, neongo hono kailavasi mo tafuluʻi, ka naʻe toe fakautuutu ʻa ʻene kaila on top of his lungs as he shout, Hako ʻo Tēvita, ʻaloʻofa mai. ʻOua naʻa faifai ange ʻoku ta fiefiemālie pē ʻi heʻeta lotu mo ʻeta ngāue mo ʻeta tui. Ka ʻoku ou tui hoko mai ʻa e COVID-19 pe ko e pandemic ke ne akoʻi ʻa ʻetau moʻui ke tau toe hiki hake ʻa ʻetau tui ʻo toe tutui atu ʻi he ui kiate ia he ʻaho kotoa pē lolotonga ʻoku ala maʻu. Tangi kia Sihova, he te ne tuʻu, te ne fanongoa, te ne ui, he ko e tangi ʻa e kakai ʻoku tui pea fakamoʻoni pea fakapapau ʻa ʻenau ui. Ko e tutui ʻoku tau faʻa mahinoʻi ko e vili taʻeʻunua. Pea taimi ʻe niʻihi ʻoku tau fakakaukau ko e vili taʻeʻunua ʻoku hangē in a negative ways. Ka ʻoku hoko e vili taʻeʻunua ʻa Pātimiosi ke tuʻu ai ʻa Sīsū pea ne fanongo. Ko e tutui atu ʻetau tui, ko e fakapapauʻi he ʻoku tau ʻosi ʻilo fakapapau ko Sīsū pē te ne fakamoʻui kitautolu mo hotau fāmili. Ko ʻetau hohoi atu, kehe pē ke tau lave atu ki he kapa e kofu ʻo Sīsū ʻo hangē ko e fefine ʻau toto. Neongo naʻa ne ongoʻi taʻemaluʻia, ko e angahala ia. Ka ʻi heʻene ʻilo fakapapau ʻi hono loto mo hono laumālie, ko Sīsū pē ʻe maʻu mei ai ʻa e moʻui, ke ne toʻo atu ʻa e faingataʻa naʻa ne fononga mo ia he taʻu lahi ʻo ʻene moʻui. Pea naʻa ne ala mai ʻo feinga mai, neongo ʻa e tokolahi ʻa e kakai mo e kau ako, ka naʻa ne kehe pē ke ala atu ki he kapa e kofu ʻo Sīsū. Pea naʻe fakatokangaʻi ʻe Sīsū he naʻe mavahe atu ʻa e ivi meiate ia, pea naʻe tuʻu ʻa Sīsū ʻo ʻeke, Ko hai naʻe ala mai kiate au? Pea neongo naʻe fiu fehuʻia e kau ako mo e fuʻu kakai, Ko hai Sīsū, he ʻoku tokolahi ʻa e kakai? Pea ko e tali ʻe Sīsū, ʻIkai, ne u ongoʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ala ʻoku makehe atu, he ko e ala ʻo e hohoi mo e vivili mo e tutui mai. Pea naʻe mahuʻi atu ʻa e ivi meiate au. Pea lea e fefine, Ko au ia. Pea ko e hā e tali naʻe fai ʻe Sīsū? ʻAlu, kuo fakamoʻui koe ʻe he tui. Naʻe pehē ʻa e tutui naʻe fai ʻe Pātimiosi, neongo naʻe taʻofi ia. Naʻa tau hoko muʻa ko e kau fakatūkiaʻanga ha taha ʻoku fie moʻui ke haʻu kia Sīsū. Moʻoni pē lau e himi, haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū. Te ne fakamolemoleʻi koe. Tui leva, tui leva ki he taʻataʻa. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, te ne fakamoʻui. Neongo ko e tangata ʻoku ne poʻuli hono fofonga, ka naʻe ʻikai ke veiveiua ʻene tui mo ʻene ʻiloʻilo pau ʻi hono laumālie. Ko Sīsū hoku moʻuiʻanga, hako ʻo Tēvita, Sīsū ke ke ʻaloʻofa mai. Pea ko e veesi malanga ia, ko e tali ʻa Sīsū, Ko e hā e meʻa ʻoku ke holi ke u fai maʻau? ʻAfioʻi ʻe Sīsū ʻa e holi, pea mo e vivili ʻa e moʻui ʻo e tangata ko eni. ʻAfioʻi pē Sīsū ia e taʻofi he kakai ke ʻoua ʻe ui, ka naʻe kaila pē ʻa e tangata ia. Siasi ʻo Nouti, ko e ako e ʻaho ko eni kuo fai ʻe Pātimiosi. Neongo ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku ne fakafeʻātungiaʻi ʻa ʻetau moʻui. Hoko mai pandemic ʻo ne fakaifiaʻi pea manavahē kitautolu pea tau tailiili. ʻikai ko ha meʻa ia ke tuku ai ʻetau hoholi pea mo ʻetau tutui atu kia Sīsū ke ne maʻu, ke tau maʻu ai ʻa e moʻui. Naʻa ku hoko mai ʻa e ngaahi faingataʻa, e masiva, e tōnounoua, e angahala, mo e hā pē ʻa e meʻa ʻoku moʻua ai ʻa ʻetau moʻui. Manatu ki he tangata kui ʻia Sione vahe 9. Nau fononga mai pea mamata e kau ako ki he tangata kui pea nau pehē, Sīsū, ko hai ʻoku fai angahala, ko e tangata ni pe ko ʻene ongomātuʻa? Tali mālie naʻe fai ʻe Sīsū, naʻe ʻikai ko haʻane angahala pe ko ʻene mātuʻa, ka ko e hoko mai ʻa e kui mo e poʻuli ki he kui ʻa Pātimiosi. Lāponai, ke u ʻā pē muʻa. Ko e Lāponai, ko hono fakakakato ia, ko koe ko hoku ʻEiki, ko koe ko hoku Master, my God, my Lord, my Master. Ke u ʻā pē muʻa. ʻIkai ke toe veiveiua ʻene tali. Ko e tali naʻe fai ʻe Pātimiosi, ke u ʻā pē muʻa. Ko ʻetau omi ki he ʻEiki, ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke tau toe omi ʻo lau naʻa tau tonuhia, ke tau toe omi ʻo pehē, ko e hā naʻa ke hanga ai ʻo fakakuihi hoku fofonga, ko e hā e meʻa ʻoku hoko mai ai e penitemiki ke tau toe lāunga. Ko ʻetau omi pē ʻo tala ke hoko mai hoʻo meesi pea mo hoʻo kelesi. Ko e Fuakava Motuʻa ʻi he lēsoni ʻo Siope, tau aʻu mai ki he vahe 42 ʻo e ʻaho ko eni. Naʻe longo pē ʻa Siope, neongo ʻa ʻene faitotonu pea fai moʻoni, fakaʻauha ʻa ʻene koloa pea toʻo ʻa ʻene fānau mo hono uaifi, ka naʻe kei tuʻu maʻu pē ʻa Siope ʻi heʻene moʻoni pea mo ʻene totonu. ʻOku kei māʻoniʻoni pē ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau fanongo ki he tokotaha ʻoku ne kei tui falala pē ki he ʻOtua. Naʻe kei tutui atu pē ʻa e tui ʻa Siope, ʻo ne ʻilo fakapapau ko e hā pē ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua kiate ia. Neongo naʻe toʻo ʻa ʻene koloa pea faingataʻaʻia ʻa ʻene moʻui, ka naʻa ne vilitaki pē. Neongo naʻe omi ʻa ʻene fanga kaungāmeʻa, his friends, ʻo accuse him ko ʻene fai angahala, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku ne tōnounou ai, naʻe kei tuʻu maʻu pē ʻa ʻene tui. Neongo naʻe fakangofua ʻe he ʻOtua ʻa Sētane ke alasi ʻa e moʻui ʻa Siope, ka naʻa ne kei tutui atu pē ʻene tauhi māʻoniʻoni ki hono ʻOtua. Pea ʻi he mālie ʻo e talanoa ʻo e ʻaho ni, ʻosi ʻa e talaloto ʻa Siope, ʻoku ou ʻilo, ʻe ʻOtua, ʻoku ke mafeia, pea ʻoku ke mafai ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai haʻo fakakaukau ʻe ala taʻofia. He naʻa ke meʻa mai, ko hai ia ʻoku fakaʻuhinga ki he tuʻutuʻuni ko ʻene masiva ʻilo. Ko au ia ʻeku ʻaʻau ʻa e ngaahi meʻa naʻe ʻikai te u aʻusia. Pea he konga kimui ʻo e talanoa ʻo e lēsoni naʻa tau lau, naʻe toe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafoki mai ʻa e ngaahi tāpuaki kia Siope. Pea naʻe tāpuekina hake ia meia Sihova, ʻo toe lahi ange ia ʻi he taimi kimuʻa ʻo Siope. ʻA ʻene fanga sipi pea mo ʻene tauluʻi pulu, ʻene afeʻi ʻasi, naʻa ne foaki kiate ia ha ngaahi foha ʻe toko fitu mo ha ngaahi ʻofefine ʻe toko tolu. Naʻa nau hoihoifua ange kinautolu. Pea naʻe toe moʻui atu ʻa Siope ko e taʻu ʻe 140. ʻO ne mamata ki heʻene fānau pea mo ʻene fanga mokopuna ko e toʻu tangata ʻe fā. Siasi ʻo Nouti, ko ia ʻoku tutui atu ʻa ʻene tui ki he ʻOtua ʻi he lau folofola, ʻo ʻikai ko e lau pē ke lava, ka ko e tutui ʻi he lotu mo e ʻaukai, pea mo e lau pea vete ʻetau ngaahi angahala, pea fai ʻaki ʻetau ngāue mo ʻetau fononga ʻi he ʻiloʻilo pau naʻe hifo ʻa Sīsū ʻo pekia pea ne toetuʻu ke fakamolemoleʻi ai ʻetau ngaahi angahala. ʻIkai ke ʻi ai ha toe moʻuiʻanga ia ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ka ko Sīsū naʻa ne folofola, ko au ko e hala pea mo e moʻoni pea mo e moʻui. Ko ia ʻe fou ʻiate au, te ne aʻusia ʻeku Tamai pea mo hono puleʻanga. ʻIo, pea naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻā ʻa e mata ʻo e kui ʻa Pātimiosi, he ko e tui naʻe tutui atu. ʻIkai ke toe veiveiua ʻene ʻilo fakapapau neongo ʻoku kui ʻa hono fofonga. Ka naʻe ʻā hono laumālie pea ʻilo hono ʻatamai ko Sīsū eni ko e hako ʻo Tēvita. Pea naʻe fakamoʻui ia ʻe Sīsū. ʻIo, ke tau hoko muʻa ko e kau tui. ʻOku ʻikai ko e lau pē, ʻoku ʻikai ko e fakaʻalinga pē, ʻoku ʻikai ke tau foʻingofua ʻi he ngaahi fakafeʻātungiaʻi ʻo e hala fononga. Ka ko e tui ʻoku tutui atu ʻi he ʻofa ki he ʻOtua ʻaki kotoa ʻetau moʻui, pea ʻofa ki hotau kaungā fononga. Pea te tau ikuna ai ʻa māmani, pea tau maʻu ʻa e pale ko e ʻinasi ʻi he moʻui taʻengata. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko? Naʻe ʻikai ke ʻā pē ʻa Pātimiosi ʻo foki ki ʻapi. Ka ʻi heʻene ʻā, naʻa ne muimui ai pē ʻi he fononga ʻia Sīsū mo e kau fononga mo e kau ako, ʻo nau hū ki Selusalema. Pea ʻoku tau tui naʻe mamata tonu ai, he kuo ʻā hono fofonga ʻo ne ʻilo, ʻo kau fakataha ʻi he fakamoʻoni ʻa e hifo ʻa Sīsū ʻo fou ʻi he hala ʻo e mamahi, pea mo e faingataʻaʻia, fakamāuʻi, pea fua ʻa e kolosi ʻo hake mo ia ki Kalevale, pea foaki ʻa ʻene moʻui ʻo ne pekia, ke fakamolemoleʻi ai ʻa māmani kotoa pē ʻa ia ʻe tutui atu ʻa ʻene tui kia Sīsū. Pea hili e ʻaho tolu naʻa ne toe tuʻu. Fakafetaʻi. Ko hotau moʻuiʻanga ia. ʻIo, ko e tui ʻoku tutui kia Sīsū ʻe fakamoʻui ai koe, fakamoʻui ai ho fāmili, fakamoʻui ai ʻa e siasi. ʻAki pē ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻetau Laponai, our Lord and our Master. Ko ia hotau ʻEiki Huhuʻi. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tau kau fakataha ʻi he efiafi ni, ʻi heʻetau lotu fakatauhi sipi, tau fiefia ke kaungā kau fakataha pea mo e siasi ʻi he talamonū atu ki he Setuata Mālōlō ʻi he hoko hono taʻu 82 he ʻaho ni, ʻIkuvalu 1000. Ko ʻemau lea pē ia. Fakafetaʻi Sihova, ʻi hoʻo tauhi kuo fai kia ʻIkuvalu 1000. ʻO ne aʻu ai ki he taʻu fakaʻotua, kuo ne fononga ai taʻu 82. Pea ko ʻemau lotu pē mo fakatauange, ke ke fai tāpuekina hoʻo tamaioʻeiki, pea fakamonūʻia ai. Kuo ne hoko ko e Setuata Mālōlō, naʻe hoko ko e Pātimiosi ʻo muimui ʻiate koe, ʻi he tui falala ʻo aʻu mai ki he ngaahi taʻu ko eni, ko e tāpuaki ia ʻo e siasi, ʻoku mau kei ʻinasi ʻemau fononga, pea kei hoko ko e poutuliki, ko e poupou ki he setuata pea mo e siasi, pea mo e ngāue kotoa pē ʻoku mau fai he potungāue Nouti. ʻOfa lahi atu ʻIkuvalu 1000, mo e talamonū ke hokosia ho ʻaho ʻi he ʻaho ko eni. Kāinga tai, kau fakataha mo e sekelitali ʻo e siasi, Meleane Malakai, hokosia hono taʻu 57 he ʻaho ni. Pea ʻoku mau kau fakataha pea mo Lavaka Malakai mo hoʻo fefine, talamonū atu kiate koe, mālō e ngaahi ngāue mo e poupou ʻi he fāmili, kae ʻumaʻā e siasi. Happy birthday kiate koe, fakatauange ke toe fai tāpuekina koe ʻe he ʻOtua, pea fakamonūʻia ai. Pehē kia kinautolu kotoa pē, ʻikai ke u laveʻi, ka ʻoku hoko homou ngaahi birthday, ʻofa lahi atu kia kimoutolu. Ngaahi lotofale ʻo e siasi, ngaahi fāmili, ʻoku ʻofa lahi pea mo e lotu, fakatauange ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. ʻAofia kimoutolu he Laumālie, pea hangē pē ko Pātimiosi mo e talanoa mālie ʻo e ʻaho ko eni, ʻoua pē naʻa tau fiu pe te tau lāunga ha taimi. Tau puke maʻu ʻetau tui mo e falala ki he ʻOtua neongo e penitēmiki mo e ngaahi faingataʻa hangē ko Siope. Tutui atu pē ʻetau tauhi ki he ʻOtua Māʻoniʻoni, he ʻoku kei māʻoniʻoni pē ʻa ʻene tauhi. Pea hangē ko e talanoa, pea naʻe ʻā e mata ʻo Pātimiosi, ʻo ne ʻilo ko Sīsū, pea ne muimui ai. Ko e fakaʻamu ia kau Kalisitiane, siasi ʻo Nouti. Ko e ʻā ko ē ʻo tau ʻilo e moʻoni mo e totonu, tuʻu ai, tō ai, aka ai, tupu ai, pea fononga ai mo e fakatuʻamelie ki ha fua, ki ha ututaʻu, ʻe toe hāʻele mai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka tau lotu, fai ʻetau lotu fakatauhi sipi. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi he ako kuo mau fai ʻi hoʻo folofola he ʻaho ko eni. Mau ongoʻi ʻa e taʻetaau mo taʻefeʻunga ʻemau moʻui, ke mau fakatau folofola ki he ʻAfiona. Ka ʻoku mau ʻilo ʻe ʻOtua, ʻoku ʻikai ha toe meʻa ia ʻe lava ke mau maʻu ai ʻa e ʻAfiona, ka ko ʻemau fakatomala, ʻo vete atu ʻemau ngaahi angahala, pea mau tui pīkitai ki ho ʻAlo, ko ia homau moʻuiʻanga. ʻAho ko eni ʻoku mau fiefia, mau fanongo ʻi he ope pea mo e ngaahi pōpoaki ki he tangataʻeiki setuata mālōlō kia ʻIkivalu Tahafe, hoko hono taʻu 82. Ko e tala e folofola ka aʻu ʻo 70, ko e taʻu hono ngū, pea ka aʻu ʻo 80, ko e taʻu fakaʻotua. Fakafetaʻi kuo ne lākai ʻa e taʻu fakaʻotua. Toe tānaki atu mo e taʻu ʻe ua mālō, pea ʻoku mau fiefia ʻe ʻOtua ke fakafetaʻi ki he ʻAfiona, pea mo e talamonū ki hoʻo sevāniti. Mau toe lotu pē ʻo hapai fai tāpuekina ia kae ʻumaʻā Siuineti mo hona fale. Toe ʻomi ha taʻu ʻoku lahi, fonu ʻi he fiefia mo e kelesi. Fai tāpuekina ʻena moʻui ha moʻui lelei. Fakaai e ngaahi fakaʻamu hona loto mo hona laumālie. Ka ko eni pē ʻa e hala, ke tutui atu pē ʻa e tui mo e falala ki he ʻAfiona, heʻikai siva e ʻamanaki. Neongo e kau pōʻuli ʻa e funga e fonua, pea neongo e ngaahi taʻu kuo aʻu ki ai, kae fakafetaʻi ko koe ʻoku ke mafeia ʻa e meʻa hono kotoa pē, pea ʻikai toe liliu ia he ʻata. Naʻe ʻikai ha ʻamanaki, ko e hia ko e hala fononga naʻe fonu faingataʻa. He naʻe hoko ko e tamai, naʻe hoko ko e husepāniti, naʻe hoko ko e kui, naʻe hoko ko e foha. Naʻe hoko ko e setuata ʻi he ngaahi potungāue naʻa na ʻi ai. Aʻu mai fakatōtōlaʻā ʻi Nouti, ʻoku ne kei fai manava kavakava pē ʻa e tauhi ki he ʻAfiona, ʻa e tuʻu tafaʻaki e faifekau mo e setuata pea mo e siasi. ʻOku hoko ʻa ʻene ngaahi poupou mo e ngaahi akonaki ko e fakalotolahi ia ki heʻemau fononga pilikimi mo e tauhi lotu ʻoku fai. ʻAho ni, mau kau fakataha he fakafetaʻi ki hoʻo tamaioʻeiki. Toe hapai atu ke fai mei langi na hono fai tāpuekina, tāpuekina pea fakamonūʻiaʻi. Poupou fai he uaifi kae ʻumaʻā e fānau, fakamonūʻiaʻi ai pē hona loto fale. Siʻi Meleane Malakai, hoko ko e sekelitali ʻo e siasi, mo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he poupou ki he husepāniti, faʻē ki he kaunanga, hoko ko e ʻofefine, hoko ko e sekelitali, hoko ko e vaʻa, ko e fakafofonga e Siasi Tonga he ngaahi vaʻa kehekehe ʻo ʻemau tauhi lotu e siasi. ʻOku ke ʻafio mai siʻo tamaioʻeiki mo e ngāue ʻoku ne fai ke tokoni ki he tauhi ʻo e fāmili. Ka ʻoku ne tui falala pē ki he ʻAfiona, ʻoku ke ʻi ai ʻi he hala fononga ʻo fai ʻa hono tauhi mo hono fakakakato. ʻAho ni, mau kau fakataha mo Vakalahi ʻi he fiefia, pea pehē ki he kiʻi ʻofefine ko Linda. Mau kole pē ha tāpuaki ki heʻene moʻui, moʻui lelei, ha ivi, mālohi, fiefia, nonga, tui falala pē kiate koe. Fakaai ngaahi fakaʻamu kotoa pē hona loto, ʻa ʻena tali ui ki he lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻEiki ē, ʻomi pē ha kelesi ʻoku lahi, ke fai ʻaki ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē kuo ui kinaua ki ai ʻena moʻui. Fai tāpuekina, tāpuekina pea fakamonūʻiaʻi. ʻA e toenga ngaahi fāmili ʻo e siasi, naʻa tau faingataʻaʻia fakasino, ala mai ho nima mafimafi. Fakanonga, fakafiemālie, ʻomi pē ha ivi mo ha kelesi. Pea tuku ʻe ʻOtua ke nau kei falala kiate koe. Ko koe pē homau moʻuiʻanga, mau kaila pē, hako ʻo Tēvita, Sīsū ē, ʻaloʻofa mai. Pea ʻoua naʻa faifai ange, ʻoku hoko e ngaahi faingataʻa ke mau lāunga pea hanu. Ka mau kei hangē pē ko Siope, tauhi ʻemau tui totonu, fai ai pē ʻemau lotu, ʻi he loto ʻapasia, pea mo e talangofua kakato ki he ʻAfiona. ʻEiki ē, siʻemau fānau ako, pea mo e feinga ako ʻoku fai, ulo mai hoʻo maama, pea tuku ke fakatapui honau fanga kiʻi laumālie, ke maʻa mo māʻoniʻoni, fie ʻafio ai ʻa e ʻAfiona. Tataki he hala ʻoku totonu pea mo moʻoni, ke nau fai ha ngaahi fai tuʻutuʻuni, ha ngaahi fili, ʻo fakakalisitiane, ʻo fakaʻotua. Teke ʻa e fili ke mamaʻo ka ke feʻao pē mo kinautolu. Pehē kia kinautolu mau kau fakataha he malanga ʻo e ʻaho ko eni, ke ke kau mai ʻo fai tāpuekina, tāpuekina pea fakamonūʻiaʻi. ʻEiki ē, hangai fofonga mai ki hoʻo kaunanga, pea mo e folofola naʻe fakakakato. Tuku ʻe ʻOtua ke pehē pē ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Ke ʻoua naʻa hoko ko e makatūkiaʻanga ki he fanga sipi pea mo e siasi. Kae hoko pē ʻa hoku leʻo, ʻa ʻeku moʻui, ko e tā sīpinga ia ki he fanga sipi. Pea ke fai ai ʻa hono akonekina mo hono malangaʻi ʻo e folofola, fakalotolahi ki ho siasi. Ke mau kei kau fakataha ʻi he muimui kia Sīsū, taʻe toe fehuʻia. Hangai fofonga mai ʻe ʻOtua, tuku ke hoko ʻa e manava kuo tō, ʻaonga ia kia kimautolu hono kotoa pē. Pea fai ʻaki homau fakakakato ʻa ʻemau fononga fakaʻosinga ʻo e māhina ko eni. Ko e hā ho finangalo, mau tali pea mo e loto fakafetaʻi. Mau hanga atu ko ia ko e siasi pālangi, mau ngāue fakataha neongo e kehekehe ʻa e matakali, ka ʻoku mau taha pē ʻi he lotu, ʻi he tui, mau taha pē ʻia Sīsū Kalaisi mo ʻene pekia mo ʻene toetuʻu. Fai tāpuekina kimautolu hono kotoa. ʻA e teuaki ʻo e konifelenisi mo e pule fakavahe mo e kau taki ʻo e lotu ʻi he Pulelulu. ʻEiki ē, fakafaingamālie e ngaahi meʻa hono kotoa. Tuku ke mau kau fakataha ʻi he fevahevaheʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki kuo mau ʻinasi ai he taʻu fakakoloa ko eni. Pea toe fakafonu ai ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu, toe fakaivia ai kimautolu ke mau loto lahi, ke mau muimui kiate koe. ʻEiki, hangai fofonga mai ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē, homau fonua ni, homau puleʻanga, pea pehē ki homau kiʻi puleʻanga ki Tonga. Mau hapai atu ki he ʻaofinima māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ke ke hanga ʻo ngaohi kimautolu ko e kakai tui, ko e kakai ʻoku fakamoʻoni, fakapapau, ʻoku fale ʻa Sīsū ʻi heʻemau moʻui. Pea ko koe pē ʻAtonai Sihova ʻoku pule ʻi ʻaoniu ʻi he ʻunivēsi ko eni. Ko ia ʻe ʻOtua, ʻa e lotu pea mo e hū, mau fiefia ke foaki atu ai pē ʻemau moʻui, ke ke pule pea ke fai tuʻutuʻuni ka mau fakaongoongo atu. Kole e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu, ko e lava ia ʻo ʻetau malanga he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fakamanatu atu, setuata kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fāmili ʻo e siasi, mo e kau mēmipa kotoa pē ʻo e siasi. ʻI he ʻaho Pulelulu, taimi 6:30 efiafi. Founga ko e Zoom, ʻe fai ai ʻetau konifelenisi lahi. Ko e Zoom link ena ʻoku hā atu, mou hū mai pē ai. Ka ʻoku ʻi ai hamou toe fehuʻi, pea toki fakahoko mai pē, ka ko ʻetau konifelenisi lahi eni pea mo e pule fakavahe, fakakakato ai e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu ke tau fakakakato ʻi he taʻu ni, pea fai ai mo e fakamāʻopoʻopo ʻo e ngāue kuo tau fakahoko ʻi he taʻu fakakoloa ko eni. Ko ʻetau malanga, ko ʻetau ʻapisiasi mo ʻetau langa, ʻoku fakaʻosiʻosi atu, ʻoku ou tui pē te tau toe pehē pē he māhina ko Nōvema, ka ko ʻene ʻosi pē, pea fakamalava lelei ʻetau patio, ʻe fakahoko leva ʻetau open house pea mo ʻetau kātoanga tuku moʻui. ʻOua pē te mou fiu, tau felotuʻaki pē, tau fehūfiaʻaki pē. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku laumālie lelei pē sea, pea pehē ki he ngaahi kalasi ʻaho, pea mo e teu māfana pē ʻo ʻetau kātoanga tuku moʻui ʻo e 2021. Ko e taimi pē maau ai ʻetau patio, pea mo e fakamāʻopoʻopo ʻapisiasi, te tau fakahoko leva ʻa e kātoanga ʻo e taʻu ko eni. ʻOfa lahi atu setuata, setuata mālōlō, tokoni setuata, mo siʻi ngaahi fāmili ʻo e siasi. Talamonū atu ki heʻetau fānau, ngaahi fakaʻosi ʻo e ngaahi ʻo e ako, pea pehē ki he malaʻe ʻo e sipoti, pea mo e fononga atu ko eni, fakaʻosinga e taʻu ko eni. Sāpate kahaʻu, toe fakahoko atu pē ʻetau malanga ʻi he Facebook. Pea fakatauange mou maʻu ha ʻaho Sāpate fonu fiefia mo kelesiʻia. Ke tau hiva tuku ʻi he 610 ʻo e himi. ʻOi ke u tala hoku monū, kuo te maʻu e fanauʻi foʻou, hoko ʻa e maama ki he poʻuli, hiki ʻa e mate ki he moʻui. Hoku monū ʻe ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻe he siasi mo kimautolu hono kotoa ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa, mou muimui ki he ʻEiki, fai hono finangalo, feituʻu kotoa pē kuo ui kitautolu ki ai. ʻOua naʻa ngalo, tau felotuʻaki, pea tau fehūfiaʻaki. ʻOfa atu.